Hai teman-teman, kali ini kita akan menggambar salah satu requestan dari teman kalian, yaitu Snow White. Snow White adalah sebuah film animasi yang dihasilkan Walt Disney dan ditayangkan ke bioskop oleh RKO Radio Pictures pada tanggal 4 Februari 1937 di bioskop Cartoon Circle di Amerika Serikat. Snow White merupakan salah satu dari hanya dua film animasi yang memasuki daftar American Film Institute, daftar 100 film Amerika terbaik sepanjang masa pada tahun 1997, mendapat nomor 49. Ia mencapai pangkat terlebih tinggi dalam daftar edisi ulang tahun ke-10, update 2007. Kali ini satunya film animasi tradisi dalam daftar. Snow White adalah tokoh fiksi dan tokoh utama dari film animasi pertama Walt Disney, Snow White and the Seven Dwarfs, pada 1937. Dia juga dianggap sebagai anggota pertama dari kelompok Disney Princess. Snow White berasal dari dongeng terkenal dari Eropa. Versi yang paling terkenal adalah koleksi Grimm Bersaudara. Dalam bahasa Indonesia, Snow White dikenal dengan nama Putri Salju. Pengisi suara Snow White adalah Adriana Caselotti di Snow White and the Seven Dwarfs. Sedangkan untuk versi bahasa Indonesia diisi oleh Apriliana Suci Ariesta. Snow White pernah memakai dua gaun di film orisinalnya. Pertama, baju pelayan berwarna coklat dengan lengan berwarna putih dan rok yang sobek-sobek dengan tambalan-tambalan kain. Bandonya berwarna biru tua. Kedua, baju atasan berwarna biru dengan kearah putih dan lengan biru muda dengan hiasan warna merah berbentuk tetesan air yang besar. Masing-masing lengan punya tiga. Roknya berwarna kuning, pernak-pernik atau krim film. Bandonya menjadi warna merah. Dia juga memakai sepatu warna coklat muda dengan pita kuning. Snow White mempunyai bibir semerah mawar, rambut sehitam ebony, kulit seputih salju, seperti yang dikatakan cermin ajaib milik ratu jahat. Meskipun tidak pernah disebutkan, umur Snow White adalah 14 tahun. Snow White juga merupakan Disney Princess yang paling pendek. Snow White ditampilkan sangat baik hati, polos, dan ceria. Snow White tidak pernah marah bahkan pada ratu jahat.